Аталану ҫулӗпе утаҫҫӗ. Ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗҫ республикӑри агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсем Патӑрьел районӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ май. Вӗсемпе пӗрле Екатерина Фомина та ҫула тухрӗ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑскерсем паян та алӑ усса лармаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрупа паллашсах тӑраҫҫӗ. Хальхинче хастарсем Патӑрьел районӗнчи тӗрлӗ предприятие ҫитсе курчӗҫ. Хирти Пикшик ялӗнче 2006 ҫулта сӗт йышӑнакан пункт уҫӑлнӑ. Кунне кунта 50-60 тонна яхӑн чӗртавар илсе килеҫҫӗ. Халӑхран пуҫтаратпӑр пирӗн Батырский район. Халӑх вӑйлӑ ӗҫлет, сӗтпе ӗнесем икшер-виҫшер усраҫ. Ну, паянхи кунта 13 ҫурӑпа халӑхран йышӑнатпӑр, ИП-санчан ӗнтӗ. Колхозсанчан 15 тенкӗ йышӑнатпӑр. Сӗте сивӗтсе тасатнӑ хыҫҫӑн ӑна Етӗрнепе Улатӑра, Хусана, Чулхулана, Чӗмпӗр тӑрӑхне ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Енре чӗртавар ытлашшипех пулнӑран кӳршӗ регионсене ҫӳреме тивет. Предприятин тӗллевӗсем пысӑк. Хальлӗхе сӗте ытларах республика тулашӗнче вырнаҫтараҫҫӗ пулсан малашне ӑна кунтах тирпейлесшӗн. Тепӗр виҫӗ эрнерен ҫак уйра ҫӗнӗ завод никӗсне хывса хӑварӗҫ. Унта сӗт-турӑх кӑларма, типӗтнӗ сӗт хатӗрлеме пуҫлӗҫ. Районшӑн ку пӗлтерӗшлӗ проект. Хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленнипе пӗрлех тепӗр ҫивӗч ыйту татӑлӗ. Сӗтпе илсессӗн чӑннипех те пирӗн паянхи кун пӗтӗмӗшле хуҫалӑхпа илсессӗн ҫӗрте пиллӗк, ҫӗрте вуннӑ тонна сӗт кунне сӑвӑнса сутӑнать. Шел пулин те, вӑл паянхи кун пирӗн районта пӗтӗм сӗчӗ ҫак район территорийӗнче илсе тухаҫҫӗ. Ҫӗрте пиллӗк, ҫӗрте вуннӑ тоннӑран 70 проценчӗ вӑл хушма хуҫалӑхсем тата юлнӑ 30 проценчӗ вӑл ферма хуҫалӑхсен тата ял хуҫалӑхсен пайне лекет. Ҫавӑн пекех Патӑрьелсем качака сӗтне тирпейлекен цех тума пуҫланӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал 200 миллион тенкӗлӗх ҫичӗ инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ҫав шутра выльӑх-чӗрлӗх пуснӑ хыҫҫӑн юлнӑ каяшсене тирпейлекен завод ҫӗкленет. Александр Илюткин ертсе пыракан «Исток» агрофирмӑра та курса тӗлӗнмелли пайтах пулчӗ хӑнасемшӗн. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх пуҫӗ хуҫалӑхра ҫиччӗр ытла. Ҫӗнӗ ферма ҫурчӗсенче ҫутӑ, таса, ӗнесем умӗнчен апат татӑлмасть, кунне ултӑ хут параҫҫӗ. Хуҫалӑх ӗнтӗ аталанса пырать, йӗркеллӗх. Паянхи кун ӗнтӗ пирӗн виҫҫӗр сакӑр тӑватӑ пуҫ сӑвӑнакан ӗне. Кунне пӗр ӗнерен 18 литр сӗт сӑватпӑр. Ну, пӑртак кӑна хакӗ кӑна пӑртак сахалрах та, но мӗн тӑвас тен ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӗнтӗ шанатпӑр сӗт хакӗ ӳсессе. Ҫулсерен выльӑх пуҫне ӳстерсе пыраҫҫӗ хуҫалӑхра. Ҫавна май халӗ ӗнесене пӑрулаттармалли уйрӑм тӑвасси пирки шутлаҫҫӗ. Мӗн курнипе ветерансем кӑмӑллӑ юлчӗҫ, ыттисен те Патӑрьелсенчен ӗҫлеме вӗренмелле терӗҫ. Район аталанса пырать питӗ лайӑх, тухӑҫлӑ, ӑнӑҫуллӑ. И ман сӗнес килет паян район руководителӗсене, хуҫалӑх руководителӗсене, вӗсен ӗҫӗсем татах та ӑнӑҫлӑрах пулса пыччӑр. Кун пек тӗлпулусем ветерансемпе ирттеретпӗр кашни кварталтах тепӗр Вӗсем кашни вӗт, мӗнле калӑп, утса ҫӳрекен энциклопеди паянхи кун. Вӗсен пӗлӗвӗ те паха пире, вӗсем хӑйсен пӗлӗвне пире каласа параҫҫӗ, ӑнлантарса параҫҫӗ мӗнле пулнине. Агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсем ултӑ ҫул каялла пӗрлӗхе чӑмӑртаннӑ. Хӑйсен ларӑвӗсенче кирлӗ те ҫивӗч ыйтусене ҫӗклеҫҫӗ вӗсем. Хальхинче ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа уй-хир ӗҫӗсем, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем хакланни, Чӑваш бройлерӗ предприяти шӑпи, хушма хуҫалӑхсене пулӑшмалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.